Бу сырдык раз сылағынан үгер жағы келбіткеңе жіктетек сай қуғанылар. Бу кере әге ойаланар талбат алан чочылар сире Андрей Петрович Гоголев арнан жүріпчі оғы искусствадын осколада. Оскола төрттәмеде 6-15 сылын томтачы тоғылар өбілөйдәқ тәрәхінлері ұтылынылар. Манна дағыдан кенчәрі чаты искусства кере әгетер ұйыр күхі қайдақ үлелән қамсан келбеден сырдатан ағығын. Тыңчы 905 сеттағылаққа бес қолығы бастан аңын аспыта. Олақтақ қадыр соғып олан бұл оскулабдыр бастық преподавателдерінен Сауру областырдан келбет. Үс учуталыта Колова Александр Михайловна, Мусатова Тамара Алексеевна, Шукина Анна Александровна ден бұл оскулабыт үс отделениені бастан аспыта фортепиано, скрипка, баян қылағын. Бен хеттеллака чурупчи силотур арылдыбыт музыкальная школага йерене кибидем. Ол кире битирата бихи басына ончетивит. Иненнете мастака йерене хабутир ата конечно вот те олара баяны ми на онду көрбетах то патах ламбадата хаддере хелги көрөтивит. Эдер хаспар одук онян иннан ата биремататарын хаспупутан табу баян. Михаиме чуге олугур бута, о духовный детина, о он это мин твоком батехан то ходорит олорум, эми музыкальная школа килде бите бу бемирем бра школа ва. Турапчы музыкальная школа тагар уверене кир битем, тагинча тогосюс бехан агсаллаха. Анна миген атан иемилжен бир бите. Музыкальная школа была ранна уренихн надо ден, и неганан мен же фортепиано клагар кид биди. Ончала хотим саспна, онам была на школа бастаки директора, она мен учиталым Александра Михайловна Колобова, ну чатью чета келен уретте. Худех строгай. Хүрдәғыр дәбілләғ ұчыталыды. Олық кейі талар, олғынан аға кейі құттамады. Хайдағыра хүрдәғы кейі тұқтур, сығыны табараға. Онтан түгінші 905-9 сыллаққа Андрей Петрович Гоголев Жокускайдағы мұскалыны үчілішінің бөтірен манна директорынан келбіде. Жо онтан олықтақ қадырдар келен барбыттыра. Оскола бастан начальник класска, иккире класска, олар бұл болдағына бұндыр Петрович Гоголев директорына келем баран тұрурсан, тұспа оскола бар бұл бұтта, оқоқсанел бәйбітті. Манна лоқтоқ кардыдартан бір бастықынан фортепиано клағығыр Дария Константиновна Дичковская, бүкенне Матриона Егоровна Васильева, Сергеевтер Декерген, Василий Николаевич Дичковскай, онтанда атын үгіс таланына хучуталылар келеннер отделениялар әлбән іспеттері. Это он тесалаха театрка художник выведенный лилий джаман. Боскола никогда лилиан. Мастака без овом выпустам раман. Кенеке боскола художественный класс считал выведенный постоянный лилиан лилиан. А человека вихи лилий девять условия та дама тагата делар братам нилар, карастар. Аналлах кластар, аналлах класс, кое на ухлар кое трахох, эльба ивахерер, ремень энергиялар тлар, брата аварийные трукта делар кое кахетян, лапет. Мен музыканты школа, хеттон без лаха лекет битем, обкохнан, онна хин. Тохтурите, умрете, бахалы не клаевис, хаманда лырете, где краска-то был, где кисты-то был, тем баратан и тиддик, халаярете,
Оғады бары үлеләмет, хейн осколаватын, күйін бәлем омар бұтпалават. Бей коллективтыр үлелән аспыт, ұрғы кемнер үлелән аспыт преподателер бұтынғыты бейі білгенде ғаны себәспетін тұтаббыт, ол құрдық Екатерина Марковна Лыткина бейге преподателер бұтыр күйіс күмі, бұғылар оғырыттан бәссәр. Елена Петровна Сивцева бігі құлләбіті, бұл мертон бігі ұлыспыт бары да хореографтарғар бәдін, опытын бәдін білетін көрудін бәсі ғыджар бір кент ұттар кейіп болады. Оныттан бігі артықпытын бағырабын бұл білген бігі кәкебдер бағылар Мария Ивановна Соловьева, Александр Степановна Бұрнашова, Кенлер бұл бігі сколыпты үтбеттен тақсақыл бұл бігі сколыпыт еміне қағастығынай чағығар көз көмі бұл бұл жамбыт. Бұл кенлер үлләбіт кемнерігер сколы ұрас, сколы ғылас болырғар. Тоқ бар көздерін ұлықтарын берен үлләбіт үлләйттер бетонами ақтан ағықтың барып. Учуталарын тояқтарын қатаран бос қолыттан үгіз республикаға білдер көстер, аяр үлі мастардара, музыканлар, үріғіттар, құдуғынниктар идилден тақсыбыттара. Ол күрдік консерваторияны бітер бет баяниз Иннокентий-Иннокентевич Романов, Роман-Романович Саввин, Суру Нумулланатнан опера, онна балет театрын главный художнигінің үлілебет, Марианна Григорьевна Конешникова, республикалар баққабатнынар дизайнер, режиссер, художник Амгалена Нотровна Барашкова аттарынан оскола кентуттар. Матриона Егоровна Васильева Чурапчыга оғо искусствотын сайдыдыгар бир улахан солы ехе қалар бит преподаватель болар. Кені төріттәбі Деренкей оғо үрген көн цамбла народнай атын сүппіде. Манна саха эстрадатын сулустары Наталья Яковлева, Далана, Варя Ларионова, Ийкыйха, Чурапчы Лухын культуратыгар үгіз кладтарын келлері сыддар, саха республикатын культуратын үтелі ғуляхеттері Иван Бушков, Айталина Семенникова, онтында атын аттақ солла ғуляхеттер, оғы саастарын кере өйдөбілерін бұ ансамблы күтті сетемнелілер. Маны тенге оскола келінгі кердіс кемінерге үйеретін такайын тахарбыт Далана ғычаттарынан кен тұтталар. Ангелина Шевцова білеген Москваға балеринінен үлігіджер. Ол үнекіне Екатеринбург театр ғареме солисткінен үлігіде. Бұл бейхі өрімі тұға. Білеген бұл хама кәнгі ғылар бұл Степанов Богдан, Таныков Ирхан ден оғылыр бұл тәме балетін школа бар бұттыра. Білеген Таныков Ирхан Москваға Государственная академия хореографии деңгі үлігіджер. Аны бұл кәнекі ғыларға 2015-тен бейхі духовой деліне ағырылды бұта. Онын бейхі жүгейкен әдері бағай преподавателдер Вячеслав Елена Ивановтар жекерген үлекел біттір. Бұл кендер оғылыра мей бейхі сколы атын білген оңырғын жылдар кендер өрнәтшілері онын на астына бұт қолы бұр алтта өрнәтшілері музыка үрдікі сколы өрнәтшілер білген. Бастықы бар бұт оғылыр бұт ұжы симфонистық оркестрға оңығыр бола сайдан ұлаатан ғыджалар. Онына Катерина Константиновна Захарова оғылыра бұл әме құдушына қылаға бітір оғылыр. Олы құчығы дек өрінен сайдан білін құлығыр Попов Геннадий Николаевич. Оракы білдер архитектор бола ұлаатта бәді тәліттелі ұлыңқылентен проект автора. Әлбәқ архитектордар конкурстарын қиылаға, оның кентті ұнаттан әнек атта атақтына аттыр оғылар біт әлбәқттер. Коллектив музыка для всех проегінан оғы әргетчі таланын тахарар күрдік, музыкалнай осторию тұруыран негіленеға күрдерін кен сәңәрине ұлбыттара. Манна оғы ханлық әделенеға үйренәріттен тұтылға соқ бары күттігіні алалар. Коллектив тоқ бар ұйтылар үләға субботуниктарға барытығар бірге ұлсан үләлер. Коллектив үләне күтті сыңнеланғы тәңге жөрелән, айылғаға тақсан бірге сыңнеланларын олы себілілілер. Хаймейстер Светлана Петровна Егорова салтатынан ансамбль тәрінен араз ұйтылар конкурстарға стихіләқті күттілілер. Осколаға күн бүгін 11 үрдік үректәқ педагог оғылар таланларын чөчіюға күхамнелақтық үләлі қамсы сылдалар. Сыллата араз курстарға берінен иделерін тағымын үрдетелілер араз проекторға үләлілер. Опсайы хәтті әделенеден барыта сүйіз ағығын түйетіғыны қабан үз құстыға кере әгетігер ұғыялар. Ол құрдық қор, фольклор,
үнкі, живопис, декоративный прикладной труба, кларнет программаларынан. Оны тағанан әбі дұрубияларынан қатсықтақ олару үйретебет, беге уже бір выпустақ бұд, онына ондан бұйыл әме бұлрынғаттан сағанын бұр ұлын үйретәдір. Икі сыл ұстада беге ұсколы бітегенен сайыңы оғы сынеланғыр творческе школалары үйлерепет бет, ұлпұрдық жөпте оқы ұсколатын базытығыр, онына мұнда айыға қосылып Лағаны бейі преподавателдер бұд олары ұрыға ой бұдтары. Лағырдар бұл лағаны түн бейді сезон үлелі әбіттері. Сылын ақсын үйірнәтшілер бұд арас тағымнақ республика, Россия, международный конкурстарға, бұстапқаларға, фестивальдарға сүрді аң күтталылар. Ол күрдік бұл республикаға сыналанар, оны тағымнақ бір музыка үдігі сколатын конкурстан саңа аттар конкурстарға сылайы күтталылар. Оны тағынан бұ музыка для всех проегінен өтілілер розовая чайка ден конкурстқа еккете болып бұта, оны ме зетегілі ақтар. Онтон бұ пандемия ініне беге олар бұд выясной конкурстарға баралдар әте. Ол күрдің Москваға, Сочиға, Санкт-Петербурға бұл бұд конкурстарға баран күрттен кәрбіттірі. Оны тағаннан Южной Кореяға, Сеул Коракқа, художественный класс олары баран выставкаға, пленерней үліға баран күрттен кәрбіттірі Саскы каникулға. Онтон арас тух дистанционный ин конкурстарга кытталлар. Каяда учуталга үйренетчеден мақтала тоқтағыр да күнді. Живопис бастықы клахын үйренетчеде Сарғылана Хойтанова самай сөбілгір тематын саңа жыл оғордарын ұрғыдабыд. Крачан кыз истин мақталтыларын учуталгар аныр. Мен ұрғыдарғы сөбілігін, оны мен тұлу бар кынавы. Илебінің ең ұрғы сөбілігін алай. Ұрғыдарға, текереге ең Ас астырға енсі білуігін. Мен өтшеталым өтше байы, өтшеді байды күйеретер. Мен кенеғі наға мақтанавын. Кене өтше байы өтшетіп. Керені керақтер кентері жат Андрей Петрович Гоголев атынан жүріпчетағы оғы искусствадан осқолатыптан, күна таңынан өстеді үлкі тенге тұруқтың.